Zingkal ah gen tâksa gual in, Khrista kua ka hi em ti hi gen zom dingin kisa hitin, gen tâksa gual in kua hi zing leh le, kolte i tite haw hi in, ahiloleh foreigner bang gual mi hi zing leu le, Khrista pianthakna diktak a nei uh ahileh, mi vangpha pen, ahiloleh mi hausa pen, van go lua ding, van chang ding, hausakna bukim neite ahi dan uh haw kha zingkal khan tamlo chan i gen ta. Hemil puai tin point thum bep zingkal khan i gen man a. Khrista chun Pathian in ei têl chuamte i hi ua, kumtuang â ding ah hi bukimte i hi ua, chuleh Pathian tawh kichamna nei tate i hiu ti kha i gen u. Tuni tâk in a panina dingin Khrista kua ka hi em ti a panina dingin point lina a pat in gen to dingin kisa hitin, a point lina ding ah chun sukkhialna zosia ngaidam ka hi tai. Sukkhialna ngaidamte, Khrista chun i sukkhialnateu ngaidam ahi ti hi i hetsau hile le a vêl a he kit in, zia hi hetchianna nei in lungmuanna, thamuanna i nei ding hi doi um ma ma zing ahi. Bible châng Kolosa bung 2-na châng 13-na ah chun hitin a kizik a, Kolosa bung 2 châng 13-na chun, chuleh nanghaw la sukkhialnateu ziak leh taksa zektanlo ziak ah thi la hiu a, nangmau ngei chu ama tawh a hun sukhin kit la hi tau hi. I sukkhialnau zosia ei ngaidam ta ahi. I sukkhialnau zosia ei ngaidam ta ahi, ti hi i doi pen ahi, i point ah i va koi ahi. I sukkhialnate zosia ngaidam i hiu ahi. Khawvel ah mihing sukkhial neilo kiti um theilo ahi. Kuama pha bukim umlo i ti bep hilo in, sukkhial neilo mihing um theilo him him ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sukkhialna chu la Pathian lungnatsakna ahi. Sukkhial lo neilote, sukkhialte i hi ua, sukkhialna chu la Pathian lungnatna ahi. Zia sukkhialna chu Pathian tawh ei khentu, Pathian tawh ei daidantu, Pathian i nai di bang tak ah ei naisak theilotu chu sukkhialna chu ahi kit ngal a. Pathian kipâkna lam, sukkhialna chu Pathian kipâkna lam ahilo ziakin, ama kipat ah malsawmna i don ding, nopsakna kipâkna i don dingte a dâl ahi. Khristian piangthak cha diktak chule, bang gual in piangthak hi in, bang gual in lim in kipâk le, hi khialna a nei ahi chun, Pathian tawh kikâl un bang hem khat a dâltu, a daidantu um in a he sek uh ahi, a kihe sek ahi ti i gen ngam ahi. Khristian gingtu piangthak diktakte haw hin sukkhial ahiloleh hi khial gitlona i nei phat phat uh ahileh, i lungthim u hin Pathian lamkai ah chun nopmawsakna, kisuanglana, ngamlona ti chu, hangsan lona, Pathian nai ngam tak tak lonate haw i nei sek uh ahi, ka nei sek ahi ken le, nang le la nei ding uh ka taksang ahi. Mi khenkhat in, ken zia chu ka nei sese puai, a ti ahileh vang chu, gingtu Khristian ka hi kiti, piangthak ka hi kiti, ahi vang ah gitlona, sukkhialna a nei ah, Pathian lamkai ah zachâkna ahiloleh kisuanlana, nopmawsakna himhim neilo ahi chun, Khrista Pathian lamkai ah bangma hina nei nailo, ti chu piangthak nailo hi dingin taksan um ahi. Piangthak diktakte chun nopmawsakna a kinei tham ahi. Zia nopmawsakna nei keilote haw chu sut det det, ngaitua det det le hin a piangthak lo hi dingin taksan um ahi. La ti pua ve. Sukkhialna nei, Pathian lamkai ah kisuanlana, zachatna, nopmawsakna, ngamlona le neilo, thil gilo le bawl, hangsan tak ah um teitei ahileh chu ngaitua kham ting in a piangthak lo hi mai thei ahi, i ti ngam ahi. Mi khenkhatte gen chun la, ahi mawngmawng hi, zia chu ahi mawngmawng hi, keipi hi ka hina, ka umchan, ka pau dan maw, ka kingaitua hileh Pathian lamkai in ka hangsan thei mawngmawng puai. Kisuanlana'n ka dim, pauchap ding gual in le ka pauchap thei ngai pua. Ka biakin kai ding haw nasan le ka zak a cha. Ka um ding gual in ka um thei ngai puai, ti ah kikoi mang, kisêl mang theite gen chu la bang ahi kit ta di i ti hileh, Khrista ah bang ahi vem, kua ahi vem ti kihechian lote, kimuchian lote hi ding ahiu ahi. Khrista ah chun sukkhialna ngaidamte i hiu a. Ziaziak ah chun hikhial kha thei ma hi, mihing i hi ziak un hikhial kha thei ma hiu. Ahinla i hikhial khâk tak leh bang law di? Pathian âng ah chun kiphuandaw a ngai a. Pathian âng ah i kiphuandaw bep hilo in, ei ngaidam ahi ti hetchian ngai ahi. Khristian piangthak ka hi kiti, hikhial ta, Pathian kiang ah kiphuang, ngaidam don, ngaidam ahileh ahilo le kihe diak lo, zia chu a hetkhial um ahi. A diklo ahi, zia chu le a diklo ahi. Ngaidam ahileh ahilo kihelote haw chu Bible a simlo ziak uh le hi thei. A piangthak diktak ahina uh chun Bible a simlo ziak uh hi thei. A tângpi in piangthak diktakte chun ngaidam ahiu a kihechian sek uh ahi. Chanchinpha hilo, Johan lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 6 ah kipat châng 10 tiang i vak simkhawm le hin uh ka nuam e. Pêk 350-na nuai ahi, i Bible uh a pêk nunung lam ah, 350 nuai ah. Johan lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 6 ah kipat in châng 10 tiang a ging in vak simkhawm hitiu. Johan lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 6 a pat a châng 10 sim tiu le. Thim lak ah um ngal in, ama chu tawh ka kivop zing ui, ti leu hin zu gen i hiu a, thutak le i zui puau hi. Himaleh, ama chu vâk ah a um gual in, eimau le vâk ah i um chun, i kipawlkhawm zing un, a chapa thisan in i gitlonau zosia ei silthiang piak zel hi. Gitlona ka nei puai ti ta leu hin, eima leh eima kithêm i hin, thutak chu eimau ah a um puai. I gitlonau thupha i choi uh chun, i gitlonateu ngaidam ding leh i diklonau zosia silthiang dingin ama chu a ginum in a dik hi. Thil ka hikhial puai i tiu chun, ama chu zuau thei in i siam un, a thu le eimau in a um puai. Châng 6-na'n a gen chu, thim lak ah um ngal in, ama tawh ka kivop zing ui, ti leu hin zu gen i hiu, thutak le eimau in a um puai. Gitlona bawl, khawksakna neilo, Pathian tawh kipawl zing ka hi, Pathian tawh umkhawm zing ka hi kitite chu zu gen, piangthak lo ahiu, a ti, a gen chian ngal ahi. Thutak le zui lo. Maw, châng 7-na'n, himaleh ama chu vâk ah um gual in, eimau le vâk ah i um uh chun i kipawlkhawm zing un, a chapa thisan in i gitlonau zosia ei silthiang piak zel hi. Zel hi a kiti hi bang a genna hem i ti leh, Khristian piangthak chate haw'n le hun tin ah chun hikhial thei ahiu ti a kichian a, ziaziak ah chun zia hikhialnate chuleh a silthiang zel, a hithiang zel, a silthiang piak zel ahi tina ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zel a ti pen khan umzia nei ma ma zing ahi. Khatvei thu ah suk bukim i hi tau a, siam bukim i hi tau a, hilele mihing i hina ziak ua chun i dam sung ua gitlona kiti chu gitlo theina taksa umna lai, gitlona khawvel ah umna lai i hi ziak un hikhial ding ma hiu, hikhial ma ma ding la hi. Hilele zia pen kha kingaisiat ah, puksiat ah, Pathian nai ngam lo denna ding a um pua. Ei ngaidam a, ka hikhialnate ei silthiang piak zel ahi ti leh het ah, zia gitlona kipat ah chu la pawtdaw theina ding ah, I gitlonau thupha i choi uh chun a ti pen hi sapau khu ka gen vet sek a, zia ka gen tak leh sapau ah chun, If we confess our sin, a ti. I gitlonau kiphuandaw uh ahi chun, a tina ahi. Khristian la hi ah, piangthak cha khat la hi ah, hikhial la nei la kihet ahileh, Lalpa, zia hi ka hikhial tai, zia gual ah chun ka um tai, migilo ka hi ti la âng in ka kipuang ahi. Ahinla zia ka hikhialna hi lei ngaidam ahi ti ka he, ka kipâk ahi, ti thei kha nang leh kei Khristian piangthak diktakte um ding dan ahi. Zia chu ahileh hangsan tak in nai thei ding i hiu ahi. Zia chu hileh i hikhialna kha Pathian âng in i kiphuang ta, ei ngaidam hi ti i hiat ziakin Pathian chu hangsan tak in nai thei kit hitin, ama i nai bep hilo in theitawp sua in ama â dingin i pang thei ding uh ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi, ei Khristiante â ding ah poimaw ma ma zing ahi. Ka gen sek a, ei mite hi kikam thiam intin, kikam thiam tak ahi chu ei mite hi. I hikhial le kihelo, hikhial kha khâk khâk leh ti le kihi da hi. Ka hikhial zosia i ti ua, zia bep chu hilo, i pauchap lai nangawn le le maw, genkhial ding ah kikoi, genkhial khâk ah um leh tia Pathian kiang ngaidam don malamte. A leh zia chu ei ngaidam em, ei ngaidam pua em ti le ngaitua zom le kihi diak sam lo. Mihing kihi chu eihaw lawi chu a dik hi maw, kingaitua zom lo ahi chu. Zia chu umzia bei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Hikhial i het ahi, i hikhialna kha specific a tiu a sapte'n. I hikhialna tak kha Pathian âng ah, Pa Pathian, ka lung a la na ta, zia nu chu ka gensia, zia pa chu ka gensia kha ta, ahiloleh zia chun zuau ka gen ta, migilo ka hi ti la âng in ka kipuang ahi, migilo ka hi tai. Ahinla zia ka hikhialna chu lei ngaidam ah ka kipâk ahi ti thei kha nang leh kei Khristiante um ding dan ahi. A ziak chu i hikhialna zosia ei ngaidam ta, ei sil thiang zel ahi ziakin, zia chu la ti thei ahileh lungmuang inla tin, Pathian hangsan tak in nai thei inla tin, Pathian â dingin theitawp sua in, hapi in ama â dingin pang thei ding la hi. Pathian hangsan tak ah i nai thei ua, ama â ding ah theitawp sua i pan ding uh hi poimaw ma ma zing ahi. Ephesate bung 3na châng 12na chun hitin a kizik a. Ephesa bung 3na châng 12 ah chun hitin a kizik a: Zia Khrista Jesu chu i gin ziakin, ama ah chun nêl leh ngam tak ah lût theina chu i nei tau hi. Jesu Khrista gingcha tate i hi ziak un, Pa Pathian kiang ah chun vangam lût theina, Pathian nai ngamna, nêl tak leh ngam tak ah lût theina chu i nei tau ahi. Jesu Khrista gingchate'n Pathian chu nêl tak leh ngam tak ah nai theina a nei lai ah, nang la nei theilo ahi chun, Khrista nei nailo la hi kha de aw. Khrista kua la hi kihe nailo khat to la hi de aw, ti kha question um thei ahi. Khristian piangthak cha khat i hi ahileh, ziate haw chu a um lo ding, hangsan tak ah Khrista nai ngam theina neite i hi kihet ding ahi. Mun dang in le kizik a hung simna lai ing ka, Hebrai bung 10na châng 19 ah chun le hitin a kizik a: Ziaziakchun suapite haw, Jesu thisan jal ah mun thiangtho pen ah lût ngamna i nei tau in, a ti chu. Mun thiangtho pen i ti tak leh Pathian chênna mun ahi ti kha i gen sek u. Jesu thisan jal ah chun mun thiangtho pen, mun thiangtho pen ah lût ngamna i nei tau in, a ti kha i hetmil lo ding ahi. Nang le kei le Jesu Khrista thisan jal ah ngam tak ah Pathian nai ah, Pathian tawh kidon ah, gitlona tawh kigamlat ah, Pathian â ding ah theitawp sua pan ding chu poimaw ma ma zing ahi. Khat hung simna lai ing ka, Johan lekhathot pakhatna bung 4na châng 17na chun hitin a kizik a: Zia hin hepina chu eimau ah a bukim tai, vaihawmna ni ah i hangsan theina ding un, ama gual ah khawvel ah i um ziak un, a ti chu. Vaihawmna ni ah i hangsan theina ding un. Lei zosia ka âng in kiphuang intin, khup zosia ka âng in khup ding ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista di thilbawl zosiau a gûk ah kibawl le, a sia hin a pha hile leh a leng ah hung puakdaw ding, zia hangsanna, zia nai ngam theina, zia tuak ngam theina chu khoi ah um a hem? Khrista um ahi. Khrista um ahi, ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun i sukkhialnau zosia ngaidam, Khrista ah chun Pathian in i sukkhialna zosia a ngaidam. I sukkhial kitnate le ngaidam zel, sil thiang zel ti Johan lekhathot ah khan i sim tai. Zia kha i hetmil lo ding un doi um ma ma zing ahi. A pangana dingin, a point ngana dingin, Khrista ah chun kua ka hem, Khrista ah kua ka hi em i ti hileh, a pangana ding ah chun têl, a têl ka ti tat, maw, chawkdaw i hi tau ahi, tatdaw i hi tau ahi, redeem, maw, chawkdaw, tatdaw i hi tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ephesate bung 1na châng 7na chun hitin a kizik a, a hepina hau dungzui in, a thisan ah tatna chu chang in i gitlonateu ngaidamna chu i chang tau ahi, a ti. A thisan ah tatna chu chang in, a ti, tat i hiu ahi. Tat i ti tak leh chawk, maw, redeemed. Chawkdaw, tatdawte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Etsakna dingin, mi khat chun thil khat chaw hen lang, a man pe kim lo in, a chawknate chun a châng châng leh sum va don zel, va don zel ziang ta leu, bang ahi di? Van chu hina neilo, neitu umlo, maw. A chawte a le hi chet lo, a zuakte a le hi chet lo hi ding ahi. Zia gual ding ah chun eihaw Jesu Khrista thisan a i tat hilo i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi ka ngaitua lai in tu ka gen gual ah chun, van chaw ta, etsakna dingin guitar ka chaw ta, zia guitar hi ka chaw ta, a man pe kim lo, ken kichoi ta in a koi. Hilele ka chawknate'n a châng châng leh sum ei hung don zel, ei hung don zel. Guitar man kha ei ti leh ei hung don zel, ei hung don zel ta leu, guitar chu kei a thiang le hilo, a zuakte a thiang le hilo maw, a vang lak tak ah um hung suak ei chu. Zia gual chu ka ngaitua, ka ngaitua hileh tulai ah hin, tulai Khristian kiti tampi zia gual chu um i hi di aw ti ka ngaituana a hung um ai chu. Nang un la ngaitua kha diam uh ka he pua, ka ngaitua, ka ngaitua leh zia chu ka ngaituana'n a hung um a. Ka ti dan chu bang hem i ti hileh, a châng leh Setan â ding ah le kimang ziang, ut dan dan ah um ziang, a châng leh la Pathian â ding ah kimang. Maw, i gam ah Khristian a tam talu ka ti ngam ahi. I gam Khristian dinmun en leu chin zia gual chu kitam talu ahi. Hina dik tak neilo, Pathian â le hi chet lo, Setan â le hi chet lo gual ah kimang a um ahi. Zia gualte chu khoi lam in a um diam i ti ahileh, i Bible in zo thei ngailo Pathian thu'n a gen a, lum la lum lo, vot la vot lo, lum pelpul a la um chun ka kam ah pat sêk tha ding ka hi, a ti. Zia gualte chu Pathian â hi theilo ding ahiu tina ahi. I gam Khristian dinmun i et ahileh zia gual chu tam a tam ziang a kibang ka sa, khawk ma ma zing ahi. Hina kichian lo, hina neilo, khawk ma ma zing ahi, kihechian lo. Khrista kua ahi kihechian lo hi ding ahi. Ziate chu piangthak lo hi ding ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni ei hun i het ding uh ka doi ma ma zing chu, khoi tak hi ziang leh le, bang hi ziang leh le, maw, thil khat i chawk uh ahi chun, umzia nei pum in i chawk a, panmun nei dingin i chawk sek uh ahi kha ti i hetmil lo ding ahi. Thil khat chawn lang, phone chawn lang, thil dang zosia milim haw le en thei vek. Hile mi tawh la kiphone guat sin leh sia hen lang ti chu mi phone theilo in maw, um hen lang hileh, la koi sawt di, la kiang in koi sawt pua ven la ti maw, la chukdok kit diam, Ahiloleh bang la law diam khat chu hung hi ngei ngei ding ahi. Phone i chawk leh chu mi tawh le kiho theina ding kichaw a chu la, a umdan chu ka ti. Ka chun nang le kei le chawksa i hi tau ahi. Hina nei ding ah, panmun nei ding ah chawk i hiu ahi. Pathian in ei chawkna ziak pen, ei mat nopna pen ah chun mat thei dingin la um na em, ka um na em? Zia chu a poimaw ma ma zingte lak ah khat ahi. Rom bung 6-na châng 20-na chun hitin a kizik a, chawksa i hi dan i hetchianna dingin vak sim ing ka. Rom bung 6-na châng 20-na chun, Rom bung 6-na châng 20 ahi pua. Rom bung 6-na châng 20-na a gen hi, ka doi pen ahi pua. Ka doi pen chu man piak ah chawksa la hi tau hi, ti kha ka doi pen ahi. Man piak ah chawksa, nang chu man piak ah chawksa la hi ta. Zia man chu bang? Jesu Khrista thisan ahi. Jesu Khrista thisan ah man piak ah chawksa la hi tai. Kei le man piak ah chawksa ka hi tai. Zia man piak ah chawksa chu hun chawm khat â ding bep ah ei chawk ahi pua. Hun chawmcha â ding ah ei chawk ahi pua, kumtuang â dingin, kumtuang kumtuang ah ama tawh um khawm dingin ei chawkdawte i hiu ahi ti kihetmil lo ding ahi. I he nau chu maw, i Bible in man piak ah chawksa la hi tau ti kha i he chiat hilo maw? Man piak ah chawksa, nang le man piak ah chawksa, kei le man piak ah chawksa ka hi. Korinth khatna bung 6-na ahi zawng sim ing ka. Korinth khatna bung 6-na châng 20-na, man piak ah chawksa la hi tau hi, ziaziakchun la taksau ah chun Pathian chawihoi tau in. Pathian chawihoi ding ah man piak ah chawksa la hi tai. Pathian chawihoi ding ah man piak ah chawksa ka hi tai ti kihetmil lo ding ahi. Man piak ah chawksa, zia chu hun chawmcha â ding hilo, kumtuang â ding ah chawk i hiu ti i Bible in ei gen ahi. Tampi'n i la baihat Hebrai bung 9-na châng 12-na chun, kêlte leh bawngnote thisan hilo in, ama thisan ngei in mun thiangtho pen ah chun khatvei thu lût in, kumtuang tatna chu a siam ta ahi. Kumtuang â ding ah tat, kumtuang â ding ah chawk, kumtuang â ding ah la man zosia payment kibawl ahi tai. Pathian in full payment a piak a bawl ahi tai. Ziaziak ah chun Pathian doi lam chu bang ahi em? Ei chawtu'n, ei chawtu'n ei mat nopna chu bang ahi em? Ei chawtu'n ei chawkna ziak chu bang ahi em? Ei chawtu'n ei mat nopna chun mat thei dingin ka um kha na em? Eima chiat kingaitua hi ti, man piak ah chawksa ahi ta. Khrista ah chun tatdaw i hi tau ahi. I lungmuang ding uh ahi. Lauthawng ding umlo ahi. Ei Khristian piangthak chate, hoti lawm lawm ah lauthawngna ding umlo ahi, lungmuan ding ahi, i ti nuam ahi. A pagukna dingin, Khrista ah chun kua ka hem ti a, a pagukna ding ah chun hi thiangtho leh thiamchangte chu i hiu ahi. I Bible in hitin a kizik a, Korinth khatna bung 6-na ah chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Korinth khatna bung 6-na châng 11 ah chun hitin a kizik a, Nanghaw lak ah khenkhat zia gual mi chu la hi sek un; himaleh, Lalpa Jesu Khrista min leh i Pathian Thagau ah chun sil thiang la hi tau a, hi thiangtho leh thiamchang la hi tau hi. Hi thiangtho leh thiamchang la hi tau hi. Hi thiangtho leh thiamchang hung hi ding la hiu a ti pua. Hi thiangtho leh thiamchang la hi tau hi, ei ti kha. Jesu Khrista'n kumtuang â ding ei tatna i ginchâk uh i hetchian niu kipat khan, kumtuang â ding ah hi thiangtho leh thiamchang chu i hi tau ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Eima leh eima kihi thiangtho theilote i hi ua. Eima Eima mihingte'n a pha pen ding, a hoi pen ding ah i sep kha le, Pathian ngai ah chun puan sanen kidak um tawhbang ahi ti Isai bung 64 châng 6-na khan ei gen a. Ei leh ei kihi thiangtho theilote, ei leh ei kichansak theilote i hi ziak un, ka ti chu, Pathian âng ah thiam kichansak theilote i hi ziak un, Jesu Khrista thisan a, Khrista ah chun hi thiangtho leh thiamchangte i hi tau ahi. Mihing khat âng ah chun thiam la kichan thei mai thei, kuahem kiang ah chun thiam la kichan thei mai thei, la gitlona chule mi kiang ah chun thiam la kichan thei mai thei. Hilele Pathian âng ah thiam kichan theilote i hi a. Vangam lût theina ding ah thiam kichan theilote, vangam lût theina ding kihi thiangtho theilote i hi a. Himaleh Khrista chun Pathian lamkai ah hi thiangthote, thiamchangte i hi tau ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Khrista chun Pathian âng ah thiangtho leh demna bei, thiangtho leh demna bei hi dingin ei siam ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziate haw hi kum thak ahi tawh kiton ah Khrista a kua ka hi em ti kihet u, i lungmuan u, Pathian â ding ah theitawp sua pan ding uh hi ka doi ahi. Kolosate bung 1-na châng 22-na hung sim ing ka. Kolosa bung 1-na châng 22-na chun, Tu'hin vang ama leisiat hinkhua taksa hun thisak in, thiangtho, demna bei leh mawchansak theilo ding ah ama âng ah a hun piakdaw theina dingin, a ti chu. Thiangtho, demna bei leh mawchansak theilo ding ah, Khrista chun nang Pathian âng ah mawchansak theilo ding ah, Pathian âng ah piakdaw hi ding, a lopi dan chu, a thupi dan chu. Zia gual lawm lawm ah Pathian âng ah demna bei leh mawchansak theilo ding ah ei hi thiangtho, thiam ei chansak ahileh kei ka hinkhua, mawchang thei dingte hinkhua gual, a thiangtho lote hinkhua gual, demna nei, demna ka ia, demna um thei ding hinkhua ka mat ding chu a kilawm talo ahi. Ahi ding hi talo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite, kingaitua hitiu. Khrista chun kei chu thiangtho, demna bei leh mawchansak theilo ding ah Pathian âng ah piak hi ding ka hi. A lopi talua ahi, lopi ma ma zing ahi. Rom bung 8-na'n hitin a kigen a, châng 1-na chun, Chutichun tu'hin chu Khrista Jesu a umte â ding ah chun thiamlo channa himhim a um ta puai. Zia hin zia tiang hin a tawp zing a, i Bible masa zawk uh leh sappau ah chun, taksa dan a chia lo ah thagau dan a chiate â ding ah chun ti hi a kigenkhawm ahi. Who walk not after the flesh, but after the Spirit, a ti sese ahi. Thagau dan a chiate, taksa dan a chia zingte chu taksa gam in le thiamlo channa ding a um a, Pathian âng ah chun le demna ding um thei ding ahi tina ahi. Piangthak hita hi vang ah taksa dan bep a chia, taksa thilte bep buaipi hawl i hi chun demna ding um ding ahi tina hi chu. I Bible masau tawh sappau ah chun zia châng 1-na kha zia cheng chu a kibelap um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun taksa dan ah eima ut dan dan ah um zing thei hi ta puai, Khristian piangthak cha khat ka hileh. Kei ka nei ka lam bep hilo, ka hinna le Pathian â ahi ti het ah, Pathian hangsan tak a nai a, thiangtho leh thiam ei chansak ta ahi ziakin, ama Jesu Khrista thisan jal ah zia chu ka hi tâk ziakin, Pathian â ding ah theitawp sua ka pan ding chu ahi ding mawng ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A pasagina dingin, Khrista chun kei chu kua ka hi em i ti leh, Khrista chun Khrista dikna piak ka hi. Maw, a lopi dan chu Khrista dikna kha piak ka hi. A Bible châng hung sim kit ing ka. Korinth nina bung 5-na châng 21-na hung sim ing ka. Korinth nina bung 5 châng 21-na chun, ama ah chun Pathian dikna i hi theina ding un, gitlo himhim helo chu Pathian in ei ut ziakin gitlo in a siam tai. ama ah chun Pathian dikna i hi theina ding un, a ti chu. Zia hi English ah khun en leu chin Khrista dikna a kiti zaw ahi. Pathian âng ah Khrista ah dikna i chan theina ding un a ti sese ahi. Ka chun Khrista ah chun eihaw Khrista dikna, Pathian âng ah chun Khrista dikna piak i hiu. Pathian in Khrista maw a chansak theina ding a um ahileh, kei le maw ei chansak intin, nang le maw hung chansak ding ahi ti nai chu kochuamte i hetmil lo ding uh doi um chu. Pathian in Jesu Khrista chu gawtmun ah a sawl ahileh, nang le ei hung sawl intin, kei le ei sawl ding ahi ti nai ta chu. Pathian in a chapa chang khat neisun Jesu Khrista chu gawtmun in a sawl diam? Sawl pua'n a. Ahileh nang le kei le ei sawl lo ding ahi ti nai chu. A ziak chu Khrista dikna kha eima ei kipia ahi tâk ziakin. Zia hi ka ngaitua sek a, Khrista i vangphatnau hi i hetlo khâk diu lau um talua ka sa hi. Ama'n i natna, i dukdaklona, i gitlonate haw zosia, i thok ding zosia thuak in, i gitlo man zosia chu a pe ta. Isai bung 53 khu i sim ahileh a gen chian ma ma zing a, chuleh Johan bung 1-na châng 29 khu le i sim ahileh a gen chian ma ma zing a. En tiam un, Pathian belamno khawvel gitlo pawmangpa saw a ti. Khawvel gitlona, nang leh kei gitlona pawmang ta. Zia chun Khrista dikna kha nang le kei le ei kipia ahi. Khrista dikna kha nang la chang a, kei le ka chang ahi. Lungmuan um ma ma zing ahi. Zia kha chun Khrista zia gual tawhbang chu i hi ziak un, zia tawh hechian in zia gual hinkhua chu mang ta leu hin Pathian lungdam ma ma ding ahi. Nang le kipâk ding la hi, lungmuang ding la hi. Tuni tâk a dingin a tawpna dingin pakhat gen bei tin, a pagiatna dingin, Khrista ah chun kua ka hi em i ti ahileh, thilsiam thak, thilsiam thak i hung hiu ahi. Korinth nina bung 5 châng 17-na'n a gen a, ziaziak ah chun kuale Khrista a um chun thilsiam thak a hung hi tai. Thil luite chu a bei ta'n, en tiam un, thil zosia a hung thak kit tai, a ti chu. Thilsiam thak. Khrista ah chun thilsiam thak. Nang le kei le Khrista ah chun thilsiam thak i hi ding uh ahi. Zia siam thak hi ding hi bang ahi diam? Zia thilsiam thak hi ding hi, i hindan lui a phalo ah kipat a pha, ngaituana phalo ah kipat ah ngaituana pha a hung hi ding ahi. Ziate Khrista ah chun a um ahi. Khrista a umte ah chun zia chu a um him ahi ti hetmil lo ding ahi. Ziate chu hemil lo ah hinkhua i mat uh ahi chun siam thak kiti chu hi mai ding i hiu ahi. Ziaziak ah chun tuzan hun ah hin Khrista ah kua ka hi em ti ni vei i genna ah, sukkhialna zosia ngaidamte i hiu a, vangpha ma ma zing. Tuni la sukkhialnate le sil thiang zel ama ahi ti la het a, la hikhial ahileh Pathian âng ah la kiphuan a, Pathian tawh la kâl ah gap a um lo ding, Pathian tawh la kâl ah gitlona a nangtu, a dâltu a um lo ding a poimaw ahi. Zia kha chun hangsan tak ah ama la nei a, hangsan tak ah ama na i sep ua, theitawp chu ama doi lam i bawl ding uh chu a poimaw ahi. Chuleh, Khrista ah chun tatdaw, chawkdaw ka hi tai. Jesu Khrista thisan ah chawkdaw ka hi tai, tatdaw ka hi tai. Zia chu hun chawm khat â ding ahi pua, kumtuang â ding ah tatdaw ka hi, full payment kibawl ahi tai. Hina neilo i ti pen kha maw, la hinkhua en inla, a châng leh Setan a, a châng leh Pathian a gual a la um ahi chu hina neilo kha ding la hi. Zia chu hilo ding ahi. Ei, kei chu, nang chu, thil khat la chawk ah, ama'n a kim a la piak nâk leh, a la chawknate khan bangma thum nei thei talo ahiu. Sum hung don don talo ding ahiu, payment, full payment la bawl ahileh ma. Zia gual ah chun Pathian in eihaw hi full payment in ei chawkdaw ahi tai. Zia ei chawkdawte chu, i thil chawkte haw chu panna ding nei, poimawna i nei ziak a chawk ahi. Pathian in nang leh kei ei chawkna ah, i i hi ding a ti. Ei chawkna purpose chu i serve na em? Ei chawkna ziak pen chu i sêmdok na vem? Zia sepdaw chu eima mawpuak i hawl ding, i pan ding ahi. Hi thiangtho leh thiamchang i hi tau a. Hi thiangtho i hi tau a, thiamchangte i hi tau a. Ei lei kithiangtho theilo, ei lei Pathian â thiam kichansak theilo hileh le, Khrista ah chun kei chu hi thiangtho leh thiamchang ka hi tai ti kihet uh lungmuang tak ah Pathian doi lam chu bang a hem ti i hawl ding uh ahi. Chuleh Khrista dikna piak ah umte i hi a. Pathian in Khrista chu thiamlo a chan ah, gawtmun ah a sawl leh, nang le kei le ei sawl ding. Zia chu hilo dâk ahileh zingkal i gen gual ah kochuam Khristian piangthak kipawlkhawmte haw chu gawtmun a sawlna ding thu um talo ahi. Khrista dikna neitate changte i hi ziak un, chuleh thilsiam thak, Khrista ah chun thilsiam thak i hiu ahi. A thak ding chu i ngaituana, i hindan, bangkim kha a hoilo ah kipat ah a hoi lam ah siam thak hi ding chu a doi pen ahi. Khrista ah kua ka hi em? Kihechian in, Khrista doidan, Pathian doidan, Pathian min lopina dingin kimang thei dingin a thu i gente Pa'n i chun ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Pathian in hun pha ei pia'ntin, maban gen zom zel ding kisa hitin, pauchapna hang nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonau simsenlote lei ngaidam a, gen mei dil pat in lei hukdam a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Khrista ah kua ka hiu em ti kihechian a, kipâkpi ah, nangma na thei tawp sua ah tukum, kum 2022 hi sêm thei dingin nang in ka mimal chiat u ei kithuapi, ei panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Nangma lungdam kum ah ka hinkhua mang thei dingin ka mau ei pui intin, la mapuina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun gen ke, kipâk e.